Mwana wanga atubele, mwana wanga atubele. Ilululu mwana, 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 ilululu Assalamualaikum, zinangani na Rubela Aiden. Assalamualaikum, zinangani ni Balma Jawad. Assalamualaikum, zinangani ni Rahima Ibrahim. Assalamualaikum, zinangani ni Raina Nganishi. Assalamualaikum, zinangani ni Tamima Siku. Assalamualaikum, zinangani na Walimbikila sukulu atupele, walimbikila madarasa atupele, fasa kwa konti kongelelo chama kono. Ine zinangani ni Farima Madu mayaga atupele Aiden. Atupele ini mwananga oyamba leo ni siku yake ya kisangalalo, siku yake ya sunna. Kisangalo changa chachukulu kwambiri fa mwana ndo oyamba. Ndezo linda kwiza mbili ndilibe isanganga chachukulu kwambiri. Malangizo anga ndo kuti mwananga alimbikire skulu aza kwanise kumbo lake. Komanso akhale mwana omvera ni mwana wa ulemu. Maomaiza ndo kuti nthokozo nali yese paikhapai khamene wachimva kubwera kuzandithandiza kisangalo chimenechi kwa mwana wanga. Amve kuthokoza kwanga ndithokozo chaka pasi pa mtima. Zikomo. Wamveka ntungululu kwa itana tika waone kulichani napeza kuti atupele mwana wa Fatima wafika mahijabu wali kutendela umboni sunaja tume ambele maikigo najimbile lululu ambele maikigo najimbile lululu zimabwela kamozi watandize kufupa maimuli mai ali ilululu mwana mai ali Nendi mai ali ndabwa unokofika cha mwanaye amene ali atupele. Atupele ndi mwana wanga. Mayaga atupelewo ndang'ono amene awo. Ng'ono wanga amene. Lero lili kuli mwambo waukulu wachinamwali. Amene panali azimayi amene amatana mamupasa malangizo mwanayo amene angakulire monga mwana wamkazi. Pachipembedzo komanso ngati mmudzi mototi kukhala ndi anthu. Mwambo umenewu ndi wosangalala kuti afika tsiku labwino ngati mene lili kuti tonse tili bwino Mulungu atipasa moyo kufikira kuti zonse zokonzekera zatheka bwinobwino. Komanso kuti mwanayo wakula ndithu kufikira saizi imeneyo kuti mpaka nakumalandira mwambo. Imeneyo ndi chinthu chapatali kwa basi. Chiyembekezo chathu ndichonena zokuti mwana ameneyu akhala ndi tsogolo labwino Mulungu amuongolere. Chifukwa papa amati mmera mpoyamba, kuongola mtengo mpoyamba. Nde mwanayi apapa kunali kuti kumuongolera kunena zokuti mene mwana angakhale angamakulire. Koda angamakhale bwanji ndazi zake kapena kuti moyo wachipembedzo akwenera kukhala mutani. Mawu anga ndonena zokuti ndiwafunira anthu chisangalalo komanso Mulungu amudalitse iyeyi kuti akulenso moyo wabwino ndithu. Alelo wakula wanga tupele alelo wakula wakala kukonzekela sachi kondelelo wakala kumuuza tupele iwe mwana wanga kulina ligubela aitiza sangalala kulina ilo aitiza sangalala walimbikila sukulu atupele Mariam Jafari ndi sangalalo kwambiri. Sine mazori zingafike pamene papa. Anthu onsewa asangalale mu masuka. Atamangike. Ndipo anthu onse ndiwapemba kuti gulosti tikasangalale mu masuka bwinobwino.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndine mai jambo chiyembekezo tinena kuti mwene tachokera atachoka patali kufika tsiku la lero tiloyamika kuti zachitika choncho. Pachiyembekezo tikuyembekeza kuti mwana ngati walandira mwambo akhale wa ulemu kupereka ulemu kwa makolo kwa abambo awo amayi awo aziyapasa ulemu. Tingwathokoza amene anatenga nawo gawo potithandiza pa unamwali uwu kuti alanda amene angabwezere zonse. Komanso kwakukulu tayamike bambo ake ndi mayi ake kuganiza kuti mwana akalandire mwambo. Nemangomaliza ningwathokoza wina aliyense amene abwera pa unamwali uno kuzatithandiza. Ndikuthokoza kuti zomwe kwambiri muzapangirenso anthu ena. Komanso ndikuthokoza kwa wina aliyense amene wabwera kuti anatengapo gawo. Kwa achisikana zake ningwalangiza kuti asikana alimbikire skulu, azipanga zimene makolo azifuna kuti aziyatuma zizitheka. Ine ni Mai Isa kuchokera kuno kumbayani kukasupe. Ife tikufunira zabwino mwanayi pamene wakavinidwa. Tikungopempha kuti pamene wavinidwa makolo ake apase ulemu, anthu enaso apase ulemu. Basi tingofunira zabwino zonse. Siku la lero tilisangalala kwambiri, tazazate chimwemwe ndithu. Zikomo kwambiri. Assalamu alaikum. Ine ndi Mai Friday ndimachokera kumbayani sika wanjala. Chisangalalo ni chopambana kwambiri siku la lero. Tikamusapotere atupere pamodzi ndi mayi ake apanga zinthu zopambana kwambiri ndipo ndikuwayamika kuti zikomo kwambiri. Wamveka ntungululu kwa itana tika waone kulichani napeza kuti atupele mwana wa Fatima. Tukufika mahijabu wali